이보야이 마마 이비마 레이마도 마차기 무릎 베코문나 쳔키바도 ngaihak munna yengduna leiraga wakhal taadana tarang amada lariba machano pada mo unchilakduna mamittu ira chena imagi ibungo imagi yaima isabu nata hoi gumna naibang wakhal taana ima kaina karam kanda bu paugadage kaplini gaina tut bakchade nasang iba phaja kai kaplini gaina iroi kharobi hek maladana imagi yaima isabu kari insang zaninge ima isana zaningbado thongbiruge asingmai pijagadra hoine pijadoine aduidi parene aigi khutta pulise hana amukta thadokpiyune adudi yaroi adugi mahutne nangna zaningba isang ama hayu yare adudi amata hayro ai khut pulise loktho siyadade amata hayro imagi bungo nangbu nakhongna khut pulido lakthokpa yadene mafam marang khangdana amuk sen khradi imadi kamdongni ai kimta chatloiba se khutse khutta tawrise amta lokthokpiyuba yade saloi haizillaga sarkhradi ai sauraglage nang thado yaroida ai khongse nabana loireba amukta lokthokpiyuba khutki singise amata chenba yarakidre ai ham wareba 타도끼 타독라게 하이디 염투는 타도 고추 공수 뭐는 타도 타도끼 아이 굿콩 타독래 아이 굿콩 타독래더니 이붕어 이마기 야이마 imagi yai na taubu kamdo hawragene ima yamna luba phiba mamda lehorida mi amata thanaba yate moigidi miro leijadabnina aina sangmudaba yaro sangbiyu adubu siga maiga kaina ne yumda hana pau pirakladi phadauba ima sune pakhattana angang tharaklibani as ima oiriba phibamduda yumdaga pau haibagi matamga amata leitida Pare nangbu ngasai ayuk chara wanbadagi sakso amata sakidri imungdane samung mathakdane chak kuplaga leibani oh aidi ngasai makai koijin chenaba laknaringaida chakka amata lamba khangudredana hojikte imana palakla kansida lamba bu phawrene natawgini miyamgini hainane tawringaida nangidine karimota hek khallunu ima masisu tawde hada tawrini itawna wakhal mangdina leiraga matonda karamna hundoklamgadorige is mana oina asumba sajalae aina haibadi migisu tawgani nangisu khallu haibani ne hoi ma ai adumna khangna tawjarage Hai angangsa handak marakse khulge anakpa sinung manungsingsi phatta haudi tinnu laimu mathi yamna phongiko aduna khunja singda singda kaba yadi haina paukchengadam kariguma lam hendana aramba thoklabasu masa na madaini khungi thogdang na tena paukjen chalo phagani angamba hai naiko dugane ai una mi laladi ahal singi kumon matam yoropagi thabak chilli kona lau haikogo hoi angamba haijake khulak bu oiba kasisu unthok waba janida khunja sing marolama wakhal dadabane mayam sina khulak pa haini migo usiga ai oiba kana bakra phangba masi khallaga
오이러버기고. 아두 나트라버디 나하나부 아토빠마다 오행기버둠 야라바자니. 이마기 이붕어. 이마기 야이. 낭보 쟁키누네. 이마기 이붕어. 따라비로. 따라로. 아씨, 따라비 사람이 온통 능아이겠다. 망가 셀리바. 이붕어 호이. 나얌바세. 아무것도 파우니 너이봐. 이니는 하리시 에코이다 오이러봐 말레니. 아시다 칠라그시보. 너 이봐 야이면 들어. 뭐니네? 그리노 하나 더 이름을 떠오시나? 안강 마사도로 마마시나 따나레 하르가 뭐나 쑥하라우나 질러리바 시나? 어때? 마시나 아무 감도리 마산? 어두니네. 너희나 바시디 몽어머니 해. 어두부디 어둠 야바네. 어두 파레시다. 아무도 파나 바독시. 호이. 상칠러. 이바이. 아무도 시행키노바 이바이. 파노. 아이 파노. 아이 파노 타고 왔네. 이바이 아무 때 나이고 이바이. 이마 인상시 얌나 하오이보. 아도 이마 이타옥도 아무튼 아이 시에내려게. 이마 레이마도 어tomda makok ngoramba tare. Hoi. Aduhune. Nupa macha. Yumsu khara-kharadi. Nishingu ko. Nama asombi. Ayama isauk-saukna lehur haibase. Kauganu. Kauroiba ima. Koi magi haunabi matangbuda misa sadana bakatise. Amu horogle. Hai. Bakatta yabrane. Nangna migi mayumda. Ahing nungthin yarekduna. Lekhibado. Kari zari. Kari tauri. Kari thai haibasu. Amuta khangba nate. O pakatpirano. Nasa ka shu tawroiba ima. Chaba haire. Ima laimana hena ahawa thongbu hairibane. Chaba thakpagisu karisu wabigano ima. Masidi ba. Mama ingondabu. Mina hena hai thongba kaina. Migida leningba oina hek tawradana. Tawba ki budhi. Isa yai mana. Mama laima ningjaba thongna. Isa bo yai nasu. Aibu siyamna ningjabanine. Onthokpanida. Mama masada ngairaba. Imungduda tariba awabasibo. Nungai kidreda. Imagi yaima. Nang bulaune. Yumda halasine. Se. Imana hai se. Yaune. Launi nang ba. Dali, ay chalo. Ay chapingan po. Ay mo na pari si kayo no. Tado o hay bine. Ay mo tado omta. Ine. Ako ibagi sibu kamdawrino. Inebu kari haina. Tamasige. Nabay se. Singsan bani haina sakraga. Asumay na tauraga. Hala isinine. Ne. Sumay na sumtawla di ba siya. Yung sa si hay bidi ato umante. Ato na namdan ay ko na paraga. Uwa na pa dumali. Kanadini. Adumay hekta tawrasi. Lao ibay. Hai. Tamna taune. Ine. Karisu pakatpigano siya. Karisu tawroiba. Lao ibay. Lao yumsatsi. Jingno. Ay bu jingno. Ay chalo ye. Jingno hay bine. Pariga tangting na do. Ibu ay na jingda na bukan na muklibado na chungda. Namda na jing na buhonaram. Tanja adu de ay kumaso. Mayum lomdagi lakpaga hek mapasa na dana. Namda na jing na buhonaribado. Upay chinchat tawda na laurak nami. Hai. Anangsa. Na koi ba mukta ngai khone. Adum na nampusa puda tawrabadi pusoi soireko. Soire. Hai. Tamna taw. Ay ning tijana tawgeko. Ning tijana teng. Masigi ay apa sabse amula lene. Sakta siga. Saksiga. Yani amba. Yamana mukta ibaisi wakalta na timbiduna yumpawuda. Yare khange. Ay edum phanaba tiemlake. Aduga noi shwasida kuina lashinara nuko. Noi leradi chatchaiba yararo.
Yani, ako'y di mo, haydok sa karge. Lao ito. Hoi itaw. Itaw. Ay, itaw nati. Angang hayo. Angang. How? Kay haigi. Se. Angang di maramok pa ni. Lao, yumda salas. Hoy. Ima su salas. Lep na sum lebira na ima. Hoi. Matamsi haukiba khangudene. Hayengda ngaireko. Aina sugnu iwairan makai pangadaba. Aibu. Imada wafam masibu haidok hobuna pagadran. Hai hobuna pagani. Imagi athang yaudana aina tabakado. Karamna pangani. Pangma tarabasu. Imagi thausal yaudana di kaidongnung tabak adubu mai pakpa hongnade. Chungani. Matam leiringai asida ai chatluba haibadu. Ibungo Yaikhomba nangbu imana kaurise tabro. Tare ima. Ima kai takpigadaba. Hayengda ngairene. Nangna serong makai pangadabase. Nangbu nangi khongsasigi matangda imaga baba hoidasu wa hairamlabro. Haidrida ima. Nangna nadawbu kayamok nungsi haiba imasu khange. Adubune wafamdo nama hoida haibanadi chumdaro. Moina yaninglamdradi moigi thousand yaudana nangna thabokto maikak pangla pangthokpa ngamba hongnadene. Ima. Aishu adumnadi khalamlibane. Khanba nate. Haujingmangna yumda chattuna wafamdo mayek sengna siga maika amuktane tanarucho. Ima. Chalo. Leima. Machana anga ophaidona. Mina musuk angaduna leibado. Mahakso nungaibadi nati. Adumakbu migisu masani. Mama mapana. Mana macha nungsiba dugumna. Nungsiramni khanna. Mama mapagi ayaba yaudana thabaktu khak. Pangthokningdabadagi ayabadu lawrusu haina thakibani. Imagi bungo. Imagi yaima. Nangna nataubu matam chuppada senaduna leirabada imana kari hairi. Adubune nangna hairiba amam yaithong tanduna amam lukumduna lay hekkani haiba wadudine imana ne sunga yaba ngamloiko. Ima. Nasadi wafam adubu soidana pangthokani haiduna sari wasak sakredo. Nasagi wasak adubu kaidabu leirabadi sikibana pai. Amam lokum labasu sidabu marairaba. Wasak kairabagisu amam yaithong tandabu marairaba. Chap manare. Pare. Nasana sikiba adu natro imana pamliba se. Magi bungo. Nangna haribadubu kaino. Numit thagumna yengjariba isani nangse. Isagi puningnabu adu yorabadi isagi aningbadu thungjaro. Adubune imagi yai. Isana waraklaba naraklaba phawba hanna yengbadane uraktraba matamda nangidamaktane namanapa oiba aikhoini leheuri haibase nishinguko. Lao isabune thaujang lang pubige phatta hauti laitin kanagi mihok lang phok sangdanabane imana ne ingang thongna ngake ikan thongna kange. Asi hairaga thambala yaikhomagi makokta manam sut nambirami. Aduga mayana makhutta kak haina ahumlak chikbirami. Yaikhommasu mamagi thaujal phanglabada malem taibang pala sidagi hendoktana khuyum lai phawa maikhibu piba ngamnadawai khalami. Imana nasawa thaujal pirabada nasana kanabu amuk kirukini. Namu akan athausu oisano khuyum matik laibasu oisano. Nachana pomnamak maikhibu piba ngamlagadawudi ima. Hey angawba nang ni ekta ngang thorko sima mathong saba ame hekta ngangde. Tu hojiti noklito aina noknaba hairaga Masi diba. Ito warasu wana natawbu lakpu phawbutang dingairamuko. Natawna soidana itawbu layingnaba
ꯑꯃꯝꯂꯣꯛꯄꯨ ꯀꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯛꯀꯦ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯀꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯣꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯠꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ? 이따오기다막 나따오 일레리시디 아둠나 kopkana. 이봉호 곰바 낭보 아묵당가디 간다고다. 나하나 셋도리바시 아라이브 마펌디 낫데다. 구라 아실람담 하이브드수 오이시노 레이농 통가를 람담수 오이시노 아이네 이따오기다막 당남로이다바 까리실라이테 구라 공샤나부터 오르시 하레 능기 와칼나보디 여러분디 공차나부터 오르시 이마기 야이콤바 이사나 잣람다시다네 이자부 타우장랑나네 구비키기네 이마 너차나 잣자리바 공짓다시다 콩로우빨로우다보 오헨비오 이마 이사기 람비다네 까나곰바 아마따나 아일 아반 오이다부 오이르사이노 콩로우뽀로우바 레이라바수 통기 나산 깡보곰 로이나막 항독보 오이르사이노 쏘쏘쏘 이사나 마이빵나 할락바두니 이마나 ngairamdoriba세 아두디 이마 너차무 콩도이제로끼기 ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯣꯞꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯆꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯒꯨꯅꯨ ꯏꯋꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. 구라 मफम असिदबो करमना मिरमलेंगा लाइरमलेंगा समनबो ngamgadoriबनो 이봉호 곰바 ngahaktamngairo aduga adum aina haidabsu namit mamna soidana uradaban yenga taridana 구라 natti ahinga sidabo asomda mangalama iranglangna ngalakliba sibu karino 구라 이봉호 곰바 다이방 미람랭가 실람가 다이나바기 통어시 항바 호르 두나막 아시기 통시기 마농다 쌈 핵장신 기바가 어끈 뭐 힘싸박가야 레령가니 마코에도 마이 티바 비봉 암라데 핵플란 톡바가 암암라고 하이브도 실람라다니 마도이 마발데게 랑트릭 랑나 레이 마살람네 마도 투나막 핵라로 파그니 구라 너사 라이브 잉제로 크기 구라 짠 나마이 빡자고 아두디 구라 너사 라이브 장행 아무도 잉제로 크기 마시 양앙시 톨럭트리 파우디 망아이 보이나 아소아의 한봉 마나카시데 nga학등 모이 토글로기게다 에이 이마기 이붕어 이사기 거젠디 따라가 이사기 사땀나 우부 팡드라바 아시부 까리기노 이마기 이붕어 이마 너자 이마기 망다 레블리바 시디 이마기 이붕어 이마나디 이사부 우부 팡드레네 이마기 이붕어 까리 망노 이헤 아이디 까우레다나 이사도 ngasi마 야이통 꿈도나 싱겔레라 객루니 하람바니네 아이 수마나 레이톡바 까나디 이루 사택라가 레닝 통사나 마히다 마이라 랑두나 이사부 타우잔비유 하이느니 저루다바야디 야 힘짜바 쿠클리 네이는 ngọc 사나 통마시고 란실락리고 나무에바 앙앙 삐뚜안나 토아에도 망닝드라바디 호깅막 공마이 투나 통시기마 발토 잘로 힝샤바니 가이나 머싹 마롤라메 이티 티리바 야티가 이탕탕나드나 타우리시 예원에 수얼마나 마시나가 이남남 티리바 하이
잡아! 따닝대고! 으이씨, 아이고원다 봐. 어이, 아이고원다 아두어다 하이는 딱하다 보기 싫어. 나 여아도 아목다 하는 생독루서 어이. 나 사는 혼자리면 수월만 안 맞아보. 나 탄다고 하이는 잡으라네. 이야, 좀 막 나이다 본 나무 오이바 엉엉 삐따와 낭 말이죠. 아이고 오셨다가 사이네. 씨, 아싱 뭐 하이를 수 싸우이네. 아이, 아이네 락이씨. 난거 신나라가 신다 복도 안 하게 하이든 락뻔한데. 아이게 이다오마. 마키 마윰상가에 드다. 나오나 파이드는 나드나 레호리. 마두기다 먹다. 아맘로까시들 라이 핵게 하이든 락 이번에 애야. Kasula itago namu taibang minang so amam lok the singing layang hikjawa lakpuni kainso. Ay jawa sari ne. Hungat laga ko with a kofam sulayo itaba. Sanko chalo. Na toy the money of the tun sakro. Ay, hinchaba. Ay, biyari edna. Panghay di hayrakan way. Kanade. Asum na sum ibani kangse yayna dun layban na di matamang na ba di kanara. Charay pi si shit ni silake. Hinchaba. Ay koye ni hogji mag panggal janging na si. Namu taibang angang ngaka. Nawa hay tawadi nungay. Nangumba. Ay kunabi pawa pana wang dawa nang naso. Ay lambagan ni kain so hay jawa sari. Iya. Kutung sina sutara ka ha na kita. Yeng ba tari dana. Yeng ba tari dana. Nang nangambra. Ay nangambra hay bada. Nang nangamlaga na. Ay buhatsa. Odaga. Ay nangamlaga na. Nang bu may tiba pigi. Hera. Kanade. Makunga si naplaga. Karaga manaton araw ba si jangshile hayraga. Tiki dum hot kaday. Ay. Tayak ka nun eh. Iya. Isadaga sunap napta na kazabasay. Paking na igun na ikay gila. Asi haina. Hinchaba koklay edo. Yay kombabu hanabani haina masada. Masagi kuray eduda. Kupak asawba aduna. Tajinjaram. Yay kombasu konglay tuna. Makong na amaduda. Palaw ni hekchongkiram. Hinchaba koklay. Masana masagi kuray da tajinjaba aduna naraduna. Pipi kamlaga. Iya. Pujong jabasay. Kung. Apang ba hinchaba? Nang naibo hanaba di kay dinaga. Natom naga putsin dyan ba? Iya. Usita ba sarada na. Namutay mong angang petawan ng gumanso. Kang manito. Nakuok to puktuwaga hit sarada. Ay kikokpuk laga sagi kay naga su hay jaban sari ne. Hinchaba. Nang haglay na ba di nung ayran ita na? Mabukuan ho'y ba sida kita horke. Ay, tiki hot pa horke da. Nung aybra. Nung aybra. Hey. Hinchaba nung ba? Nung aybra. Hey. Hanggoy ne. Tunuhay magtatasumtatin. Kamdaw eh. Kamdaw eh. Ay bu mimasani hay dinaga. Osita ba sarada na? Osita ba tao ko na? Nang kangani ba? Masaksigan nogli ni kay naga. Mana nogli nga esida. Manaton araw ba sida siyang na ba? Iyam na tulog. Ay, kahog na ba yate? May taga susang silap ka sari. Yasin ito umulagi. Ay, sidi ungki ba tare? Ay, kamdaw ni. Ay. Ngasay kura maay ba na lambida? Pirak po uri nam tiba ado na. Siyempre hidak matomado. Masina hana hektal lang silagi. Ay!
만남시려. 만남시려. 까나대 뭐하나 원통나부 혼나리 애시다 또 어시다 핵도 연바 하이거든 하이트 뭐나 돈 알아오바시다 핵그정 칠라게 하이 나이네 찡그네 찡그는 화이번이네 다도 화이번이네 타도 하이라바디 아이 만웅장바 야바다바 어두디 오쇼없다네 야드라디 에이 얘네 깐나 찡락라게 다도 화이번이네 야라게네 아맘록 하이바시디 마시 웨리다나 히씨 록바나 시다 하우리바 라이시디 온톡나 망알 나이 그래다 시에만데 이따오 하이보 깐가다우리바니까 이마기 이봉